Лукашэнка пазбавіўся свайго галоўнага адваката ў Еўропе. Крэмль пераходзіць на забойствы замежных палітыкаў і актывістаў, а расейцы тым часам масава пераязджаюць у Беларусь. Што ўсё гэта значыць для нашай краіны і якіх сюрпрызаў чакаць Маскве і Менску ад замежнай палітыкі? Зараз і будзем высвятляць. Добры вечар, паважанае спадарства. Вы глядзіце праграму «Тут і там». Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і сёння гэтыя тэмы разам са мной будуць абмяркоўваць мае госці. Маша Макарова, журналістка і вядучая «Вот так». Добры вечар. Добрый вечер, коллеги. А таксама публіцыст і палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Прывітанне. Давайте адразу, напэўна, ад найбольш актуальнага. Віктор Орбан пасля 16 гадоў кіравання прайграе выбары. Улада пераходзіць у Венгрыі да партыі Ціса, якая ўсё ж такі больш праеўрапейская, падтрымлівае Украіну, ну і ўвогуле збіраецца змяняць знешнепалітычны курс Венгрыі агулам. Дык вось, Віталь, на тваё меркаванне, ці гэта азначае, ну вот, поўную страту для Лукашэнкі гэтага саюзніка, паколькі ўсё ж такі Венгрыя для яго была, ну, таким адзіным вакном в людзі, можна сказаць, вот, еўрапейскім, таму што ўсё ж такі Сіярта шмат разоў прыязджаў, яны там камунікавалі нейкім чынам, і Лукашэнка спадзяваўся, што нават у Венгрыю ён можа паехаць на нейкія перамовы. Што гэта для яго значыць і наколькі ён цяпер падобна расчараваны? Я думаю, безумоўна, гэта страта для Лукашэнкі, ён расчараваны. Вы правильно сказали, што і міністр замежных справаў Венгрыі прыязджаў у Менск, адзін фактычна з адзіны еўрапейскі міністр, который пасля 20-го года, і посольство Венгрыі в 23 годзе уручыла даверчыя граматы Лукашэнку. Гэта толькі Венгрыя і Славаччына, две дзяржавы, якія маюць сваіх паслоў у Беларусі. Ну і тут больш нават не такі уж непасрэдна практычна, мне здаецца, больш такі псіхалагічна-палітычны эфект, калі самы галоўны саюзнік Расіі, калі чалавек, якога, ну, там справядліва ці не, но все-таки, відаць, справядліва абвінавачваюць пэўным аўтарытарным стылі кіравання, чалавек, які змагаўся з апазіцыяй, з незалежнай прэсай, з грамадзянскай супольнасцю, то бок нечым нагадваў все-таки, не цалкам, но нечым нагадваў дыктатараў і Беларусі, і Расіі, хоць, ну, таким аўтарытарным стылем, гэты чалавек прайграе. Оказывается, что все-таки внутри Европы ёсць, нават самай такой праблемнай краіне ёсць выбары, і меркаванне народа мае значэнне. Гэта все, что я пералічваю, гэта моцны удар по Лукашэнку. Все гэта ему не падабаецца. Так что вось можна ацэніць менавіта так. Маша, вот на тваё меркаванне, наколькі гэта параза для Пуціна? Таму што мы бачым, што гэта чарговая параза расійскіх паліттэхнолагаў. Румынія, Малдова, цяпер Венгрыя. Мы ведаем, што ў Венгрыі яны вельмі моцна дапамагалі, ну, там даходзіла да нават неверагодных сцэнароў кшталту замаху на Виктора Орбана. Да, такие сценарии, видимо, разрабатывались, и мне кажется, что это не только поражение российских политтехнологов, которые высадили свой десант в Венгрии накануне выборов, но еще и российской разведки, которая также в этом участвовала и которая продумывала возможные сценарии для избирательной кампании Виктора Орбана. Но надо сказать, что прямо накануне выборов источники издания «Верстка», независимого российского издания, в Кремле и близкие к администрации президента говорили о том, что Кремль все-таки стал рассматривать вариант, что Виктор Орбан проиграет, и нужно будет с этим как-то жить и как-то выстраивать отношения с новой властью в Будапеште. Сегодня Дмитрий Песков уже заявил о том, что Кремль будет сохранять прагматические рабочие отношения с Будапештом и с новым премьер-министром Петером Мадьяром. Но я думаю, что это еще и меняет формат взаимоотношений для Москвы с Будапештом, но все-таки потому, что, как мы узнали в последние недели, я думаю, что это сильно повлияло на то, что произошло в Венгрии. У Виктора Орбана, Петра Сиярта были достаточно нестандартные отношения, скажем так, с московскими коллегами. Мягкое слово, да? Которым они явно пылали симпатией. Все-таки передача подробностей европейских обсуждений внутри европейских структур в Москву, в том числе через прямую телефонную связь с главой российского МИДа Сергеем Лавровым, или передача неких посланий через венгерское посольство в Москве российской разведки, это все-таки too much. Да, даже в понимании того, как можно симпатизировать Москве, будучи членом Евросоюза и членом НАТО, конечно, это Поражение, в том числе такое имиджевое для Москвы. Москва вложилась в эту победу, но есть еще ведь здесь и третий игрок, про которого мы еще не сказали, не только Лукашенко, не только Владимир Путин, но еще и Дональд Трамп и Джей Ди Венс, который приехал и позвонил Дональду Трампу во время предвыборного митинга Виктора Орбана в Будапеште. Дональд Трамп тоже проигравший в этой ситуации, ну, по крайней мере, в плане вот такой вот неудачной поддержки для кандидата, который проиграл на этих выборах. Думаю, можна дадаць то, што мы разам яшчэ не сказалі, што гэта ж не толькі ідэалогія, але, ну, канкрэтнае рашэнне. Венгрыя апошнія гады асабліва актыўна ўвесь час, па-першае, блакавала рознымі шляхамі, спрабавала блакаваць дапамогу Украіне, па-другое, сапраўды была такім прарасійскім кратом унутры Евросоюза, вот этой сакрэтныя дакументы. Ну і па-трэцяе, весь час таксама блакавала спробу навязаць на Расею, на Беларусь новыя санкцыі. Цяпер гэтага, ну, выглядае з таго, што кажа Мадзьяр, гэтага не будзе. Ён все-таки праеўрапейскі, хоць ён, конечно, не леваліберальны, он такі правацэнтрысцкі палітык, але менавіта гэта было галоўным тэмай на выбарах: вы, так сказать, за Европу ці за Россию? І такое пытанне венгры адказалі. І вот тут на гэтым фоне вельмі цікава звярнуцца таксама да яшчэ адной спробы, можна сказать, адвакатавання Лукашэнкі в Европе. Вот у нас ёсць цытата Марыі Калеснікавай чарговая, давайте паслухаем. Не, гэта не азначае легітымізацыя, але Лукашэнка дэ-факта адзіны чалавек, які вырашае, як беларусы жывуць у Беларусі. Калі хочаш мець уплыў, трэба з ім кантактаваць. Мы цяпер сустракаемся тут, на Шпрэ ў Берліне. Там, дзе мы размаўляем, калісьці праходзіла мяжа Берлінскага муру. Я часта звяртаюся да гэтай нямецкай гісторыі, бо ў нейкі момант надыходзіць час для дыпламатыі, дыалогу, і тады гісторыю можна перапісаць. Апошнім нямецкім канцлерам, які размаўляў з Лукашэнкам, была спадарыня Меркель. Магчыма, патрэбная новая спроба. Віталь, дык вот, ці патрэбна гэта новая спроба і ўвогуле якая верагоднасць гэтага дыялогу, ну, у святле цяперашняй сітуацыі, навошта гэта прасоўваецца? Ведаеце, у нас вельмі в нашай беларускай супольнасці гарячыя дыскусіі па гэтай тэме, што там, ці ціск працягваць, ці санкцыі працягваць, ці шукаць дыалог. Я загадзя скажу, что вот не хотел бы, каб мы спускались в такую, ну, может быть, манеру, як часто бывае в беларускіх дыскусіях: той здраднік ці той здраднік. Вот калі вы за санкцыі, вы штурхаеце Беларусь в бок России, значит, вы, як Зянон Станіслававіч кажа, значит, вы за Россию, а калі вы супраць санкцый, вы, значит, вы за режим і вы не хочаце, каб так сказать, давілі Россию, вы хочаце пашыраць яе магчымасці, значит, вы таксама за режим і за Россию. То бок можна абодва бакі абвінавачыць вот такой здрадзе, да, калі так это принято в украінскай, напрыклад, палітатмасферы. І людзі просто шукаюць, людзі бачаць, что вот гэты вот шлях не працуе, яны шукаюць снова. Я так оцениваю. Ці значыць, што новы шлях будзе працаваць? Хаця на самой справе новы ніякі не новы, ён такі стары. Ведаеце, мы в Беларусі, хто сочыць за палітыкай як мінімум там не з 20-го года, а 20 гадоў, мы это бачылі. Таму-то і пытанне. Да, замах это не лібералізацыя, это замах. Зараз няма нават на гэта намёку. Няма ніякага намёку, што рэжым нейкім чынам мяняюцца. Працягваюцца рэпрэсіі, працягваюцца арышты 60-70гадовых людзей за лайкі там, за фатаграфію в гаюн і гэтак далей. Няма ніякіх прычынаў лічыць, што Лукашэнка в нечым змянился, каб можна было Еўропе з ім ісці на дыалог. З іншага боку, мы бачым рэальнасць, то, што палітыка Трампа, адміністрацыі Трампа дазволіла вызваліць сотні беларускіх палітвязняў. Магчыма, для Калеснікавай на сёння гэта самае важнае. Магчыма, яна бачыць, што пакуль мы не можам, як она лічыць і як рэальнасць паказвае, зрынуць Лукашэнкі, то трэба дабіцца хаця бы ад яго хаця бы гэтага вызвалення палітвязняў і хоць нейкага змягчэння палітыкі. І калі яна лічыць, што такім жорсткім рэжымам санкцыяў гэта немагчыма дабіцца, давайте паспрабуем дыалогам. У мяне, дарэчы, наконт гэтага вельмі скептычна, што дыалогам можна будзе нешта атрымаць. Все-таки, магчыма, санкцыі яны прывялі да таго, што Лукашэнка пачаў вызваляць палітвязняў, як пра это і кажуць, пад умовамі ціска, ну, крок за крокам. Можа быть, вы вызваліце, мы, можа быть, зменшым ціск, мы, можа быть, штосьці адменім, але для таго яны ўвадзілись, каб потым было чым гандляваць, скажем так цынічна. Маша, вот тут таксама просто пытанне, каб крышачку в іншае вымярэнне перавесці гэтую дыскусію з расійскага пункту гледжання. Ці для цябе не выглядае вот такія спробы, да, прадаць Лукашэнку нібыта в якасці, ну, нейкага трэцяга боку, да, незалежнага актару, ну, што вот ён вядзе перамовы з Вашынгтонам? Вашынгтонам, што вот ён можа весці перамовы з Еўропай, трэба з ім дамаўляцца. Вось гэты тэзіс пра тое, што можна адцягнуць нібыта такім чынам Лукашэнку ад Расеі. Ці в логіцы пуцінскага рэжыму, з твайго пункту гледжання, гэта не выглядае як, ну, чарговы раз прадаць Лукашэнку свайго саюзніка в якасці нейкага там нейтральнага актару і, самае галоўнае, кантраляваць там все і зноў за гэта не плаціць, каб плаціла за гэта Европа, каб еўрапейскія інвестыцыі паехалі, каб узорная беларуская інфраструктура, якой все хвалілись, будавалася за еўрапейскія грошы? Навошта, ну, расейцам-то за гэта плаціць, ну, в логіцы Крамля? Ці не укладваецца все в гэтую парадыгму? Мне кажется, что это сам Александр Лукашенко хочет видеть себя нейтральным игроком и пытается проходить между струйками все последние годы. С одной стороны, давая Владимиру Путину возможность распоряжаться белорусской инфраструктурой так, как хочется делать это в условиях военного вторжения в Украину, а с другой стороны, пытаясь подмигнуть разным демократическим странам или организовывать некую огромную гигантскую сделку с Дональдом Трампом, о которой белорусский диктатор не устает напоминать. Мне кажется, что Владимир Путин, ну, играет с Александром Лукашенко в достаточно понятную игру. Владимир Путин, Кремль использует Александра Лукашенко просто в своих интересах. А Лукашенко для них не самостоятельный игрок, не некая большая фигура, с которой можно договориться и каким-то образом использовать. С ним можно делать абсолютно Дадам, а Лукашенко выкарыстоўвае Кремль и думае, что ён выкарыстоўвае Кремль в своих интересах. Я думаю, что абсолютно так. Мне кажется, что здесь логика Кремля все-таки несколько иная. Если говорить о вопросе вот этого диалога, отмены санкций в отношении режима Лукашенко и того, как Кремль может это использовать, то, безусловно, здесь есть как бы две стороны. С одной стороны, безусловно, и мне кажется, это очень важным, есть измерение человеческой жизни и жизни политических белорусских заключенных, которые находятся в лукашенковских застенках. И, конечно, то, как ведет политику Дональд Трамп с Лукашенко, как он подмигивает ему, делает ему комплименты, все это играет, ну, вот на эту хорошую цель освобождения людей и возможности выйти просто из застенков. Да, в страшных условиях, в том числе люди остаются без паспортов и без каких-либо условий для жизни, их выкидывают из родной страны, но все-таки они выходят на свободу. С другой стороны, конечно, здесь Александр Лукашенко и Кремль снимают благодаря этому санкции с разных белорусских структур. И, конечно, здесь речь идет не только о том, что это выгодно самому белорусскому режиму, но еще и Кремлю, который, скажем, через белорусские банки может каким-то образом реализовывать собственные интересы и цели. И, конечно, здесь Кремль продолжает использовать Беларусь и Александр Лукашенко, ну, в качестве вот такой прокладки, такой третьей страны, которая просто помогает реализовывать дополнительные цели. А сярод расійскіх дэмакратычных сілаў увогуле ёсць такі наратыў, што нібыта, ну, можа быць, трэба нейкім чынам спрабаваць дамаўляцца з рэжымам? Ну, то бок што еўрапейцам альбо Злучаным Штатам трэба ісці на нейкі дыялог, маўляў, дзеля таго, каб паспрабаваць затрымаць Пуціна, каб спыніць вайну, да, умоўна кажучы, хоць нейкім чынам. Які ўвогуле вот наратывы ў гэтым кірунку? Ці ёсць такая дыскусія, ці ёсць вось гэты наратыў? Я думаю, что это на самом деле такая вечная тема. Стоит ли разговаривать с дьяволом, чтобы достичь какой-то хорошей цели? Огромный философский вопрос, как далеко можно зайти, где та граница, где можно договариваться или нет. Я, честно говоря, не знаю, является ли это темой для обсуждения среди российских демократических сил, но мне кажется, что это является темой для обсуждения среди европейцев, потому что мы помним визит представителей Эммануэля Макрона в Москву в феврале этого года, и Макрон считает, что необходимо иметь технические отношения с Москвой, чтобы Европа была за столом переговоров, притормозивших сейчас, надо сказать, переговоров по российско-украинской войне, где Европа отсутствует в качестве самостоятельного субъектного игрока. Но при этом мы также знаем из публикаций западной прессы, что в Москве французские представители услышали от Юрия Ушакова, дипломатического советника российского президента, не слишком дипломатическое высказывание, но которое в цензурной форме можно перевести как «идите к черту». Кремль не готов признавать Европу в качестве самостоятельного субъектного игрока. Говорил об этом Александр Стубб, говорили об этом бельгийские популисты, что нужно с Путиным договариваться и разруливать ситуацию российско-украинской войны, российского вторжения в Украину. Путин, как мы видим, пока никуда не девается. И насколько диалог с Путиным ведет к какой-то цели в ситуации, когда Европа в течение этих почти уже 4,5 лет полномасштабного российского вторжения в Украину все-таки не готова принять какие-то санкции, бьющие действительно и в сердце российской экономики, и в самого Владимира Путина, и в кремлевское окружение, а все-таки оставляет эти лазейки для российского бизнеса крупного и для поставок в Россию. Эти лазейки есть, об этом говорят российские экономисты. Ну, это вопрос. Вопрос этический, наверное, прежде всего, но также вопрос и политический. Это большой вопрос, что будет, если война закончится, если, например, наступит некое перемирие и будет подписан некий договор в каком-то будущем, но Владимир Путин тоже останется у власти в России. Где закончится война, в какой точке, что будет тогда с Россией, что будет с Владимиром Путиным на фоне снижающихся рейтингов российского президента и очень нестабильной ситуации сейчас, в том числе в таком турбопатриотическом российском сегменте, но это тоже такой вопрос, большой знак вопроса. І вось якраз на гэтым фоне, калі мы размаўляем пра нейкую магчымасць дыялога, з'яўляюцца навіны аб тым, што ў Грэцыі затрымліваюць асобу, якая нібыта арганізоўвала групу іншых асобаў, сярод якіх грамадзяне Расеі, Беларусі, Літвы і Грузіі, а і Украіны таксама, вот, якія збіраліся арганізаваць двойное забойство в Літве: забойства расійскага палітычнага актывіста і таксама літоўца, наколькі зразумела, крытыка расійскага рэжыму, палітычнага дарадцу. Ну, тут, в прынцыпе, таких фігур нават не столькі шмат в Літве ўвогуле. І мне здаецца, што, ну, гэта таксама пэўнага кшталту знак. Дык вось, Віталь, на тваё меркаванне, вот што ўвогуле мусіць адбыцца, ну, каб такія знакі, такія рэчы счытваліся, ну, максімальна яскрава? Таму што, ну, вот з аднаго боку вам дэкларуюць, што мы нібыта гатовыя да нейкіх перамоваў, з другога боку, ну вот, ну, здаецца, все відавочна, прытым што это ж зусім іншыя стаўкі ўжо. Ну так, гэта адна з разнавіднасцяў той самай гібрыднай вайны, якая Расія вядзе супраць Еўропы. Вось і розныя формы, пачынаючы ад там інфармацыйнай вайны, заканчваючы вот такімі, мы ж можам вспомніць, мы тут гаворым з Польшчы, што ў Польшчы былі падпалы супермаркетаў там і таксама былі там грамадзяне Беларусі, Расіі затрыманы, арыштаваныя, да, судовы працэс, здаецца, будзе. Ну, карацей, не навіна ў гэтым сэнсе, і ясна, што гэта не будзе мець, вот калі б яны удалося там ажыццявіць, это не мела б нейкага там такога непасрэдна палітычнага значэння. Гэта значэнне такое псіхалагічнае: пасеяць хаос, пасеяць неўпэўненасць у сваіх палітыках, у сваёй сістэме бяспекі сваёй краіны, в дадзеным выпадку Літвы. Вось, а вот мы такое можем зрабіць. Вось, но потым, конечно, Россия бы все адмаўляла, там, не ведаю, какие-то невядомыя тэрарысты, з нами ніяк не звязаныя. На Украіну бы все свалілі. Да, невядомы тэрарыст, там грамадзяне Украіне ёсць там, ці, напрыклад, як нейкія адбываюцца кібератакі, да, Россия ніколі не прызнае, таксама невядомая незалежная нейкая суполка там напала на нешта важное кібер в Европе і гэтак далей. Ну, пакуль яны такую тактыку не адмянілі. А вот что, ну вот сэнс пытання, што Еўропа павінна на гэта як адказваць? Ну, пакуль Еўропа, як Маша правильно казала, она вот знаходзіць такія, скажем, этычныя, палітычныя праблемы в сваім адказе. Ну, не аб'яўляць жа вайну Россия, яны ж думаюць, што калісьці будзе замірэнне, прыйдзецца з імі зноў нармальна жыць, і пакуль гэтага не адбылося, яны не хочуць вступаць на самыя апошні. Ну, плюс ёсць літаральны страх гэтай ядернай дзяржавы России. Что тут адмаўляцца от этого? В Европе гэта існуе кожны раз, яны неяк і так, трэба прызнаць, з 22 года яны гэту рысу, што дазволена, адсоўваюць, дзякуючы украінцам, но Европа ім дазваляе. Раней не дазвалялі, памятаеце, гэтую зброю ўжываць, не дазвалялі там біць по России, не дазвалялі там далёка біць. Теперь Украина все больш пашырае это поле магчымасцяў. Давайте на гэтым канцэнтравацца, на такім пазітыве, скажем, в этом сэнсе. Але, Маша, вот это ж сур'ёзнае павышэнне ставак, калі ўжо пераходзіць на забойства палітычных апанентаў, менавіта грамадзян замежных краінаў і замежных палітыкаў. А што Крэмль увогуле разлічвае? Вот якую рэакцыю яны чакаюць і што яны ў выніку хочуць дабіцца? Но мне кажется, что это такая стандартная достаточно кремлевская тактика: посеять страх, чтобы люди ходили, оглядывались, чтобы те, кто занимается экспертизой по России, например, занимается аналитикой, занимается неким политическим консалтингом или сотрудничает, скажем, с российскими оппозиционными группами, принимали те риски, которые Кремль может им дать. То есть политическое убийство в странах Европы. Не секрет, об этом писали наши коллеги из издания «Инсайдер» несколько недель назад, что внутри российской разведки с начала полномасштабного вторжения 2022 года появился такой секретный центр 795, который как раз журналисты «Инсайдера» раскрыли. И один из деятелей этого центра был арестован, когда направлялся на одно из политических убийств за границей. Это центр, который должен заниматься уничтожением политических оппонентов кремлевского режима, прежде всего вне России. То есть речь идет о российских, но не только российских политиках, активистах, журналистах, которые критикуют Кремль, критикуют Владимира Путина. Ну и таких людей мы знаем достаточно много. И это на самом деле достаточно стандартная кремлевская методика. Традиция 30-х годов НКВД. Да, здесь можно вспомнить политические убийства, скажем, убийство ледорубом Троцкого, да, за границей. Это то же самое абсолютно. Но ведь Владимир Путин сам достаточно открыто об этом говорил, когда как раз начались вот эти хакерские операции, о которых говорил Виталий. Владимир Путин говорил, но это некие патриотически настроенные граждане совершают эти операции. Это не мы. Российское государство некоторое время назад тоже отдало свою монополию на насилие, вот перейдя на такой аутсорсинг насилия. То есть есть некие группы, которым можно сделать заказ. Эти группы этот заказ выполнят, Кремль останется, насколько это возможно, когда у тебя руки по локоть в крови, все-таки в белых перчатках, в плане, ну вот, алиби в этой ситуации. Да, некие граждане что-то там сделали. Также происходит в случае диверсий, также происходит в случае пропаганды. Фабрика троллей Евгения Пригожина, частное предприятие, которое патриоты просто организовали, ну и все российские другие так называемые патриотические СМИ. Это стандартная методика, но мы видим это повышение градуса и повышение ставок. Да? Начинали с пропаганды из хакерских операций, а доходим до политических убийств, выполняемых в том числе вот такими кремлевскими группами. Ну і у нас пад фінал засталася одна тэма, літаральна 3 хвілінкі на яе абмеркаванне. Вось зараз з'явілася шмат пастоў увогуле в трэдсе, там, в сацыяльных сетках, як расейцы масава пераязджаюць в Беларусь, ну, за праблему. Так, вот, за праблемаў з інтэрнэтам, з інтэрнэт-сервісамі. Ну, нібыта ў Беларусі вот, маўляў, інтэрнэт не по талонам, і YouTube нават блакаваць не збіраюцца, як сказалі нават дзяржаўныя прапагандысты. Віталь, на твоё меркаванне, ці ёсць увогуле ў гэтым нейкая пагроза? Таму што, ну, зноў жа, шмат меркаванняў на гэты конт, што ну вось зараз прыедуць, пасля будуць галасаваць за прарасійскія партыі і гэтак далей. Что ты думаешь? В 93 годзе наш знакаміты бард Зміцер Бартосік, потым ён стаў лаўрэатам прэміі Бедроці як літаратар, напісаў такую весёленькую гумарыстычную песню про то, калі мы станем дзядамі, і там есть такія словы: «У наш галодныя несчастные расейцы у наш заходні рай рвануць сквозь дроты». Вось гэта адбылося. Я ему недавно позвонил, сказал: «Ну, бойся сваіх жаданняў». Вось теперь адбываецца. То бок там была песенка про такую ідэальную Беларусь, якая настане багатай, все будут хацець туды прыехаць. Вось, ну, пакуль хочуць толькі пэўныя абмежаваныя дзяржавы, людзі з дзяржаў. Ну, я не бачу тут такога пакуль вялікага. Ёсць эты лічба, реально некалькі сотняў там аб'ектаў нерухомасці было куплена ў Менску. Вось, хотя это сказала 10%, так лічба гучыць, но на самой справе пакуль пра масавую міграцыю не ідзе, але в пэўным сэнсе гэта, ну, іронія лёса, калі для расійцаў ужо Беларусь становіцца такім дэмакратычнай аддушынай, тым сэнсе, що можна паглядзець гэты, так сказать, YouTube і астатняе, можна паглядзець Инстаграм, все такое, что забаронена в России. Такая ай-диктатура. Да, Беларусі то, что ясно, расейцы не бачаць то, что адбываецца з беларусамі, яны прыязджаюць там, іх не хапаюць на вуліцах, яны не знаюць, можа Пакуль. быть, да, что дыктатура і гэтак далей. Гэта любое, як в знакамітым этом самом анекдоце, не блытаць турызм і эміграцыю, да. Вось пакуль яны турызм. З іншага боку, я ведаю таксама, ну, калі. Яны прыязджаюць, калі захапляюцца там нашим Мірскім замкам, Гародня, яны кажуць: «Так это Европа». Яны разумеюць, што яны приехали реально в замежжа, яны приехали в еўрапейскую краіну. І тут таксама трэба разумець, што, ну, розны ўзровень нават там побытавай культуры. Калі яны бачаць эту знакамітую беларускую чысціню, это не таму, что там 1000 дворнікаў у нас, таму что беларусы тым ліку не кідаюць паперкі на вуліцу. Яны адчуваюць ту розніцу ў культурах. Ну добра, яны адчуваюць, што ў беларусах ёсць шмат чего еўрапейскага, можа, это і не кепска. Маша, а што гэта за людзі в асноўным? То бок, ну вот калі мы возьмем срэз, што гэта можа быць за клас насельніцтва? Гэта рэальна тыя людзі, которые кінуцца за Пуціна галасаваць, альбо наадварот, гэта той клас насельніцтва, сярод якіх, умоўна кажучы, новы Мулявін можа з'явіцца? Сложно сказать, потому что, мне кажется, нет никакой социологии. Мы можем следить здесь только за соцсетями, потому что те, кто переезжает в Беларусь, активно об этом рассказывают. И мне кажется, что это тоже некий признак вот этой группы, что это люди, которым нужен интернет, в том числе для работы. Это такой русский новый креативный класс, молодые люди, которые зарабатывают на интернете, зарабатывают на своих блогах, в Инстаграме, запрещенном в России, опять-таки, да, в Телеграме что-то, работают СММщиками и так далее, и так далее. Я думаю, что это люди, которые ценят прежде всего вот такую стабильность, чтобы никто их не трогал, и они никого не будут трогать, чтобы никто им не мешал зарабатывать деньги вот на этом новом таком тренде работе в соцсетях. Не знаю, насколько он новый, мне кажется, что уже привычный, но по-прежнему мы это называем новыми медиа. Поэтому мне кажется, что это люди, которые прежде всего заинтересованы в таком высоком уровне собственной жизни, которых не сильно беспокоят, возможно, некие глобальные процессы или события, происходящие даже с их собственной страной, которые, возможно, за эти 4 с лишним года не заметили и войну, и вот только когда интернет пропал, в том числе в Москве. А что случилось? Да, то люди спросили, а что вообще случилось, почему Москва-то? И, собственно, поехали из Москвы. Я думаю, что вообще можно ездить на работу условно в Минск, а на выходные приезжать обратно, да, поезда все-таки по-прежнему курсируют между странами. Ну вот сапраўды, да, вельмі цікава, куды зараз все гэта пойдзе. Мы, конечно, паважанае спадарства, спадзявацца будзем на лепшае, рыхтавацца я вам параю, як звычайна, да найгоршага. Нашым гасцям я падзякую за выдатную дыскусію, вельмі спадзяюся, вам таксама спадабалася. Вас, паважанае спадарства, таксама заклікаю паставіць лайки, калі для вас гэта бяспечна, падпісацца, ну і напісаць у каментарах, што вы думаеце наконт гэтага новага тренду пераезда расейцаў у Беларусь і што бы вы ім там паказалі. Дзякуй вам вялікі за ўвагу, добрага вам усім вечару, змагайцеся.